Ni bwega mono nontu bwa gwita na mbere kurumirira Meru TV. Twambiririe na ugambi bwa atongeria ba makanisa katetene ka Meru kana kaunti ii ya Meru, na iria betite na mbere kuuria asiasa kurumirira siasa cia kiguni kiri akari kuuma guntu guntu katetene ka Meru. Ningi bakiuria kwithire kuri na ngwataniro na thiri. Riboti ya MC Mwitonga. Bishop Kinyua ntuku ya narua kanisene ewe noombite kwithirwa agitongeria maromba na nkuruki akirikanaga ona nthiguru iria ciina thina ja Tanzania, na akiugaga baria berigite Mwathani ni abagitagira mantu jamanene na jatang'ana kwonekana. Hautatafuta miungu pengine, tafuta Mungu peke yake ashughulikie maisha yako katika jina la Yesu, sema amen. That is what we trust upon. Maana Yesu mwaminifu, wapendwa. Nataka kusema ya kwamba when you trust in God, jaa confidence. Ambia mwenzako confidence. Wana wa Israeli walipokuwa wakivuka the Red Sea, they had no confidence, but the servant of God Moses alijua the driving force in his life. Alijua ni Mungu peke yake, akajua nitatembea naye. Akamuuliza, "Nao majamaa wamenidharau hapa sana, wananiuliza maswali kwamba turudi kule tukakule malenge." Mtumishi wa Mungu akasema, alisikia sauti, "We are going to our destiny," katika jina la Yesu, sema amen. Oh, focus and see your destiny, katika jina la Yesu, sema amen. When the power come, you see your destiny. Ariuga giteni witikio na burungame bwega ni jontu riria inya ikeeja, mantu jamanene jakathithika. When power come, you see your destiny. When power come, you see your destiny. Hautaona kama unakufa kesho. Majamaa walipokosa hiyo, wakaona kama wanakufa saa hiyo. Waliona Red Sea, wakaona shida mbele yao. Biblia inaniambia kwamba Mungu akawaambia, "Stand still." Ambia mwenzako, "Stand still." Wakawaambia, "Stand still. And today you shall see the salvation of God." In Jesus' name, sema amen. So when you receive power, you receive courage. Haitakuwa mazingaombwe, haitafanya kazi, maana Mungu atatawala anga yako, maana wewe umejaa neema ya Yesu. Sema neema ya Yesu. So I can see what the servant of God was talking here. Alipojaa ujasiri wa kiroho, alijua amejazwa Roho Mtakatifu. Nikaona still, when you see power, you receive transformation. Ambia mwenzako transformation. Utabadilika. Wajamaa watakuwa wanauliza, "Ni yule mtu nilikuwa naona anavalia tu mini skirt akitembea?" Kati unajua umejaa Roho Mtakatifu, huwezi valia tu vitu ovyo ovyo, ni kwa jina la Yesu. Ni yule jamaa alikuwa anakaa mlevi, alikuwa analala huko kichakani akiwa amekunywa pombe zake. Because transformation, when you see power of the Holy Ghost, there is transformation. Katika jina la Yesu, sema amen. Utabadilika. Sema amen. There is transformation. Unakuwa transformed. Maana wewe si yule wa jana, wewe umebadilika, umekuwa kiumbe kipya katika jina la Yesu, sema amen. Yes. When you receive power, ambia mwenzako, "When I receive power, oh, I'll be not the same again." Ripa shika raba bozaya. Wachilia, sitaki kuachilia hizi vitu mingi. So wakati jamaa, mtu akibadilika, jameni, utaona mtu amebadilika kabisa. Si niwaambia kwamba siwezi kukubali nione mama umevalia kimvuto kinakushika ovyo ovyo. Lazima uvalie kitu kismart, si ndio? Kaa ovyo ovyo namna hiyo, namna gani? Mtu ameokoka ana change, ambia mwenzako kuchange. Nashukuru sana kwa sababu sijaona mtu, sijakutana na mtu of late. Shalala. Sema amen. Unakaa ovyo ovyo. Mtu ameokoka, unaulizangwa unaendanga kanisa wapi? Si ndio? Unaulizangwa. Ni mma riria tugakara twirigite Mwathani Murungu mwene inya, mantu jamanene jakomba kwithirwa jakigitika kana kuthithika. Sema, when you see power, there is transformation. MC Mwitonga, Nkiripotera Meru TV. O riria mbura nene ithirite igikujirwa nthigurune, niyo igitiga igitima ntame ntere cia Chesongoch, ni gicigo mbunge kia Marakwet East, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Nkuruki ya antu 21 bagite uturo bwao na bangi nkuruki ya 30 batikumenyekana na bari. Nandi CS wa ukaria bwa ndene Onesmus Kipchumba Murkomen ntuku ya narua na ikinyitie ntere ii kuruta irio bia musaada kiri micii ira ithirite ikiringika, nyomba ciao ikimomorwa na into biao bikithira bikinyanga kiri gikonderia ki kia kujirirwa ntere ii cia Marakwet East, kaunti ii ya Elgeyo Marakwet. Hadi sasa tumeambiwa ya kwamba wale ambao miili zao imepatikana baada ya hii search yote, wale ambao miili imepatikana ni watu 26. Tumepoteza 26 people ambao wamepatikana. Pia tumeambiwa ya kwamba watu 25 bado wamepotea, na watu 26 ni wale ambao wametibiwa, wamepelekwa kutibiwa hospitali. Kuna wengine walitibiwa hapa nyumbani na wakaachiliwa, lakini 26 people ndio wametibiwa. Kati ya hawa watu 26 ambao tumepoteza, uchungu mkubwa sana ni kwamba ni familia moja, ni watu wa village moja. Hapa sehemu hii, hapa chini, hapa Endoo Ward, tumepoteza watu ambao ni, I think ni 19 hapa, hii area hii. Embobut Ward huko juu tumepoteza watu tano, na Sambirir Ward ya juu mtu moja na ya chini mtu moja. So unaona hawa sasa ni saba, alafu hawa 19 wa hapa ambao miili imepatikana. Kwa wale ambao bado hawajapatikana 25, of course tuko na wasiwasi sana kwamba wanaweza kuwa wako kwa njia ya hatari. Na mimi nimehuzunika sana, mimi nasema pole, kwa sababu nimekaa hapa, ule mama amepita hapa, amepoteza bwana yake, mtoto yake, watoto yake, familia moja. Kuna familia karibu watu saba wamepoteza watu saba safari moja. Hii sio janga ambayo ni kitu rahisi, ni chungu sana. Nilipokuja hapa jana nikiona vile mambo ilivyokuwa, nilisikia huzuni sana, sana, sana. Na mimi nataka kusema poleni sana, sana watu wa Marakwet East. Poleni kwa kupoteza familia zenu, poleni kwa kupoteza marafiki na ndugu na dada na majirani. Ni chungu sana, sana. Haswa tukiona kwamba watu wamepoteza watoto wadogo sana, watoto wadogo wamepoteza wazazi, watoto wadogo wamepoteza ndugu zao. And I know this is very, very painful. It's a very heavy. You know, for the sake of the people who are watching across the country, this is a very big tragedy for us and for the people of this area, because we have lost lives and we fear for the missing 25 people. Niyo riboti wike milikilia yaria tukumung'anitia kiri metha ya Meru TV. Ngucokeria nkatho cia mwanya nontu bwa gutwethia nyomba ya nteto iri na igweta kathetune ka Meru. Mbitawa Kabwe Mutharimi, mwananiri wetu wa mathithio ni Paul Gujiri. Kuma kiri ni kiri we na kimoni moni, thank you very much. Inkwendere ugoro bubwega, ugeta kuraya nontu wona ciarungama thaa 2:30, githingatite ni mubango jwa rumuri rwa siasa. Nara Njeri wa Chupe akethira akithuya yaigie sheria iria igutungwa gukirukira mbunge nene, na aria abunge bongwa bakwithira baikurukia miswanda imwe ira athomi bakua ni very controversial, ira nio ikwithira ikinyilia Mukenya. Akethira agitagarune na mawakili baria bakethira bakithuya yaigie Computer Misuse na Cybercrime Act ya 2025, iria irikitie kwithira igikirwa kirore ni Rais William Ruto, na yangi yaigie mitandao ya kinandi, bura ithirite sheria ii igitungwa na kwithira riri ithaga ria gisiasa ria kunyamaria upinzani na jamaingi kathumba jegie utongeria nthigurune ya Kenya. Inkwendere ugoro bubwega.